Fuck off yourself. Fuck But I want to solve this guy. Hello, I am so super excited to be here. Excited about the new episode we got to have today. And that's exactly all about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those who already know me, thanks for tuning in. Without forgetting to follow our videos, subscribe, and share our videos. So guys, mamelang hena. Today ke ngolos ke o Simona ska ngole Simona. Ke tlo felisana ke mobuso le biso la hantle ke mang. Hoba nwa ntse sa King Lady Blue. Ke suspect mo thaka wa ntsholla. A re mara ke sho hona le di signs tse dingata. So a ke batlo hantle ke le qetele monate ke explain too much. Ere ska hale mona ke mo botsa hantle ke kopane le ena ho etsala eng. A ke le jodise guys sur mo Instagram ke Lady Blue ito. Hape le ko TikTok ke Lady Blue ito. Le ska le balang ho nlatella le nneng le tsebo ke #YesBaby motho moholo. Ere ke attend my sister mona. Le wena mo high bon o suspect motho wa tjola Lady Blue thing. Yes baby. My sister le kae? Teng wena o kae? Ya ke teng le nna IOC. Ke kopa o jwetse di viewers tsa Street Channel go bana hantle le biso lo mang le go ngoletse Blue. Oh okay, mina igama lami uSibonyile. Yes. And ngibhalele la ekhaya ukuthi ngizontshela ngomuntu wami ongicheat, like I feel like uyangicheatela because of the signs, and ngiyambona every time kumele ngibahambe akafuni endlini uza nama condom, which is we don't use condoms, and sometimes mekumela ngikhiphe unama excuse stuff like that. So ngasuspect ukuthi no umuntu wami yangijolela akasangibambi the way angibamba ngakhona each and every day. So ngabona kahle ukuthi thingibhalele la ekhaya nje ukuthi nizongitholela ukuthi umuntu wami vele kahle uyangijolela. So into efuna ukuyibuza my sis, I'm so sorry. Uthi uza nama condoms. Lawo ma condoms asuka asebenzile na noma ama condoms angabo sebenzi. Khona sebenzile khona ngasebenzi. Khona ama condoms asebenzile khona ngasebenzi. So unalento le engathi case faka khona amakhadi akhe nanani. So kunale pockets ipokoto nje linkulu. So ufaka kuya ama condom, ngiyazi ukuthi ufaka kuya ama condom ne, but we don't use condoms. Mangithi ngiyabheka lapho bengifuna imali that day. Mangithi ngiyabheka clips condom isebenzile ngaphamba condom. I'm like, so I condom le sebenzile isuke inani ngaphakathi. No, ayikho i1 leyo condom le, which is I5. Usuka echamele khona. Uchamele khona uza nayo endlini every time, like angimbuzi until I suspected okay things are into so ngenza into so mangenza into so akekho interested uphuma late ebusuka thayi nginomsebenzi into ezinjalo, like makaze kwami actually unala qashe khona makaze kwami actually. Hi na my sisi yang stress lento le ama condoms le cheating nje nonsense, or maybe uyazi isigomora because of I don't think mina uyazi igomora ona le yayenzayo umuntu wami nokusigomora no uyazi nayo ukuthi mina but nami le ngayi suspect ezi cheating ngoba umuntu akho yamazi yazi my sis because of lento lena yandlulela too much and futhi izingizwise ubhlungu ukuthi imagine if kele motho ke thola motho akatla le condom tse sebeditseng o utlwisiswa re e bohloka kaka no ang blame ngokuthi ubhalele Street Channel my sis. So uthi nomntana na 3 years na. Yes. Okay yazi nisisi wami ngisacela uku-investigate kahle ungibheke ukuthi umuntu wakho ufeba nobani kanjani anokwenzakalani ukuthi sisi wami ngizobuya after 5 years or 3 years or 3 weeks or after 2 seconds ngizomake sure mina umsebenzi wami ngiyawenza. So manyisho kanje ngifuna ukubonisa ukuthi I'm willing to help you and anginandaba ukuthi ukuthatha isikhathi esingakenani ukuze ngithole ukuthi umuntu wakho uthandana nobani. Into engizoyicela kuwe ukuthi ngicela ukuthi le information le ngicela yona ukuthi ungisendele. Okay. Ngicela ukuthi ungisendele yona le nyeke siyimention kuma camera. Ngicela ungisendele yona ngizokhona uku-investigate kahle. Okay. Ngibone ukuthi kwenzakalani my sis. Okay. Ngibhlungu ngendaba yakho but ke ngizomake sure ukuthi uba right empilweni. Ngiyabonga kakhulu. Okay. So khuluma ke. Ngiyabonga siswa mani. Ube right. Thank you. Wait again guys, la utlwa my sisi ka mo o reng yana gore motho a yona le kopana le bo di condom tse sebeditsweng and stuff. Nna mo ke sense cheating. Ha ona re motho a sa iketse, a sa isex, a sa etseng ha qetile e ba le di condom tse sa sebetsang tse sebeditseng. Wa utlwisisa gore mara ke ditshila
ntho tse ding di wrong guys. So ere ke bone o rantlantle o etsalang ka abuti o utlwana le yena ke bone o rantlantle abuti wa motolla ke bone abuti o etsalang so ntho tlo etsa no kopelo investigator guys ke le jwadi tsore Lady Blue if o febezela o tlo thola ke tlo thola mo hayo nwa tie ka bona khokho itse tsore nka se fihle ha ona mo ke se fihling hobane ke a fihla so guys ke kopa tsamayang le ska le balang follower he ko di social media platforms saka o Instagram ke Lady Blue 080 o TikTok ke Lady Blue 080 #motomolo yes baby a ke le etsa tsore ha le follower so le gone o thola di follow ups o etsa hala eng hantlantle ka mosebetsi wa ka ke la rata ka fela guys ha ona le mathata ska le bala go blue thing ha ibo wa tjolla o ska le bala go blue thing ke la rata ka fela yes baby. Hi guys, I am back again. I kere ke le joditse go itse ke tlo khutla go Osis bongile ka baka la evidence ska na re joditse wa suspect ho motho hae wa motjolla so guys ke kopa wa sa king no le tsameng le nna ke lo bona Osis bongile ska ke fihlile ke thotse evidence ya hae go wa tseba king ke tlo gona lo jotsa go etsa halang motho hae wa cheater so a ke batle o iphatlalaza mona di camereng e fela ke fihle no go Osis bongile ska ha le mona mo le Gucci a ke tlo gona motsebiso hantlantle go etsa hala eng Osis bongile le kae nya phela wena njani ya ngikhona na my sisi siswami ngifikile last time bokhala kakhulu abengikhala shame yes uthe wena uyasuspect ukuthi umuntu akungathi uyakujolela ukubonisa izinto eziningi ya uziningi izinto angibonisa zona asakwazi ukungibheka akasangikhipha ama out ziningi izinto angibonisa zona so now I'm tired so ngifuna ukuzibonela mina okay Mr Gucci ngikubonele se phone mfana for evidence please thank you my sis ke bohloko ha o tlo bona ntwe ena ne okay but I can understand o wetsalang but ke yona ntwe ke bona ke kopa o shebe o ntwetse bona batho ba tsama ba le ithupa mo le pele bona nyamazi lo munye nyamazi akusebangani mhlawumbe no umngani wami umngani wami it's a gay umngani wami nyamazi umngani wami umuntu akho uyazi ukuthi wena uhloba uyazi kahle ukuthi mina naye umhlobo mina ngihlobane negay umuntu akho uyazi umuntu wami uyazi phela labantu laba abahambi njengabantu abahamba siyophuza uyazi ngithi phela labantu laba abahambi njengabantu abaziwokhela ngiyabona nami ngimangele lephela ikhaphuli le ngimangele nami ukuthi kenzakalani ndiyangihlanyisa ngicela ungisize siswami okay nje mayisisi ke njengoba sifike lana ene le iskare le mona re tlo bontsha mo ba qetetse ngo kena ko teng ke kopa rona fela re kene mo ska re fihlile mona ke investigation ya rona re feleleditse mo ene le no ska re bua ska ne go joditsa ke so ke kopa re kene okay La majita babun le cherry kebere Fanayit umuntu akuskebere La majita babun le cherry kebere Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la my brother Aibo wait umngani wami ha re batubisa defend ho etsahala motho umngani wami ilento yenzayo awuzange uthwene ngithanda awuzange uthwene wena wayi ufebela umuntu niyenzani kahle niyenzani ngizele niyenzani ungena kanjani yashada 3 years sinomenza okay my sister ngicela uthule my brother ufebile nice ni uthi kwenzakala niyathandana wena siyathandana niyathandana maka bongazi ukuthi uthola nomngani wakho wathi uhlukene naye so that's why sesathola wena utsheli girlfriend mina nawe wena uthandana sihlukene mina nawe sihlukene my sister uboskeza my brother jalo kuba something wena ushodise girlfriend wa utlwana le batho ba bontata wile wa mojotsa o bisexual na next so wa usamjotsa utlwana le batho ba bontata wawulimenemene wena uthe kuwe bahlukene wawulimenemene uvuma kanjani wohlukene nawe ngokuthi wohlukene nawe befike ngithini ngokuthi wohlukene nawe wena wawulimenemene wena ngizokuchazela ngicela ukuthi ngifuna ukuthi ngifuna usibethe uyathandana nabantu besilisa obisexual wena namhlanje uyakwazi ke lokho ukuthi uyathandana nabantu besilisa yamva ke ne mama ungathi uyamuva nawe umshaye ngestina akangenzeli nawe umngani wami makanjani nomuntu wami nohlukene ngomuntu wami Wawuzange mase kumathi nohlukene ngomuntu wami zabuzelana
Okay, my brother, ngicela ukubuza something. Ubani igama lakho? Angifuni ukuthi my brother or my sister. Ngifuna ukuhlonipha ngithi. According to sexuality yakho ngihlonipha. So into engifuna ukubuza yena ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi umuholi ubona ne. And esika umuholi ubona ulidi gay lithula kata. And uchite esi girlfriend yakhe nesathi bonke bisexual. So nje kubata ngothi bakho wena manje ngiyabona umuholi ukubona. Wa better relationship. Ngiyambheja yena. Manje ngoba wena umdala kubo kuzo uhlangane nalomntana lo ngoba usase young usisi kube i-friendship yenu icala njani? Usisi umntana walapha esitratweni. Mina xa niphuma nisemsebenzini manje ngibona. Esiba umama kanti mawuloko umbona uhalela indoda yakhe. No. Uyayihalela, shuthi uyayihalela indoda yakhe. Shuthi uyayihalela indoda yami. Yes. Beka kwenzani? Ebengitshela ngendoda yakhe. So wayihalela indoda yakhe makakutshela ngayo. Akhange ndiyihalela indoda yakhe ize kuwe. Wena uyohalele yena. Mabehlukene indoda yakhe ize kuwe. Bona ukuxoxa indoda yakhe ekhaya. Shuthi bomkhalele. Bomkoma shuthi bomkhalele. Shuthi dala umfundi. Because uhlukene nawe Shuthi dala umfundi. Uthe akana uhlukene nawe Shuthi dala umfundi. Indoda my sister, stop it. My brother, ngicela ungayazi lento le umshayela. Ifoko xa ndibene nobathi ufoko. Ngidashayela ithi Kodwa lento yakho apha. Kodwa lento yakho ifokofe apha wena. Kodwa lento yakho ifokofe apha. awuzochika. Kodwa lento yakho ifokofe. Wena uyafeba. Uyafeba into Uzana bamakamera into yokuqala le uzana abantu bamakamera. Uma ngibuwa umhlaba Ushayela nomntana ngomkamela. Uyajabula nawe. Mamela apha wena. Ufika umngani wami. Ufika apha wena. hamba. Uzoyenza. Jwala kapitali ndibene Hamba abantu bakho bamakamera. Ujwala kabi wena. Uzana bamakamera. Uhlula yini? Because of your kumbula ukuthi ambambi wangashaya abafana Shwabanisa mntana lo. Jonga namshwabanisa lo. Wena usinomntwana wena. Namshwabanisa lo mntana lo. Namshwabanisa lo mntana lo. My sister baby, chocolate box to baby. The chocolate box, baby. No, my so into engayifuni ukuthi wena ubambane naye ngezandla because of uzomlimaza and I don't want that. You understand? No, I no,
wena sungikhala kakhulu. Ufika namakhamera. Wena sungikhala kakhulu wena. Sungikhala kakhulu wena. Sungikhala kakhulu. Sungikhala kakhulu wena. Sokofa. Unisaphi? Sijwayela kabi wena. Uzoyenzani? Ufebile yena umtshelanga ukuthi nihlukene. So usisi uze lami ngokuthi yena uyazibuza ukuthi umuntu Why bengangeni? Awufunwa. Why accept it awungafuni? Why iyaphela eyenu kanje. Indoda ayifuni Ngicela niyehliseni umoya ke ngicela ukukhuluma nani. My sis kuba umoya kaJesu. Umoya kaJesu. Uzana amakhamera lona. Unomntana lo muntu buthi. Unomntana mina awuzomthatha. Umntana wabo wethu. Awungeni ngabo wena lana ke. Bambisekhetheni umntanami. Bambisekhetheni umntanami. Kawulanga sis. Bathatha business chocolate box. Ujwayele. Uzokuthola indaba. My brother kashisa man. Yo. Ashu man my brother man. Fokofa apha wena. No. Fokofa apha sungikhala. Fokofa apha. Kanjani? Akasebenze. Yena akasebenze. Ekhaya kuba bafuna ngilobole. Ngingamhlawulela nalomntana lowo. Wena ungena. Ngingamhlawulela wena uright ngokufeba namadoda ngizoqalela kuwe kwamna nifebe because of what you have. Why my brother,
Fokofani apha. Sunifota bhuti. Nihambe la. Sunifota bhuti. Nihambe. Mama Sala. Fokofa apha. Ufuna ungithengele itele. Listen, yabona even if mawufebile umuntu osimama ungambambi kaJesu. Akekho right. Ubufebe into niyenza. Nifebe stoko. Ubufebe bethu phuma ngena khona kufebe bethu. Ngiyangena ngoba because if I eat you, I know when I'm telling you, but asehlise umoya but ngoba ulaletse so because of sesilwile and lento ayina solution usisi ushilo wathi yena noma ibrala banomntana ngapha nawe ufuna ukungibulala ngingazi ukuthi ungilalelani ngoba angincedanga ukuthi ufebe ku right ngithi ngiphume lapha kuwe okay another thing ngithi ngibheke kumele babone ukuthi njengoba enjani kumele babone ukuthi uyindoda enjani awazi ukuthi ubhizi ne chocolate box ungena angisho awuswabele mina chocolate box mina chocolate box bengikhohlisa ofala unengane lo yena makathi go to hell yabona ne parliament already makathi go to hell kikupa le advice alethule ngiyalikopa bathu baba hululwena my brother kupa le Jason Thibana wabona mo life if motho sohlola uthabisa khawona lena unlike umetse style because of until we yenze ngebuhloko because of uthola awusi le motho amtsiba ngichomi high. Let me tell you something why alwa akalweli ngenxa ukuthi ufuna ukubukisa ngabantu emakhemereni ulwela ukuthi ufile empilo ya high and umshiye endlini enza amaharideni while wena ubhizi kuma honeymoon ngabe ushilo ukuthi mina umuntu wami ngisithandela ama yellow bone kube right lewuthi nangazi ngaphandle kwamakhamera benizomthaya nina musi benyeke nimshaya manje bofuna ukumshaya yabona ukuthi abantu bashaya ngizela amaphoyisa yabo benizomshaya nithu yabo kwa nawe benye kuvuma ngene so bozomlimaza so uze nathi ukuzobona masifika nawe uyasilwisa so that's why ngithi kuwe umdala ngoba bengexpect ukuthi njengoba umdala uzongipha le ngqondo ukuthi okay sis lo muntu uthe bahlukene but masufuna ukulwisa nami ke usenama camera ufuna nje ungiveze TV maka unifebile bona 40 dayihlafaza le camera yakho ngalimufotelana unfote sokudibamba dayihlafaza le camera yakho uyabona wena lento leyo kuwe ngicela ukhuza umuntu wakho angazi ngoba ninganjani wena ufuna uthanda umshaba afanzi uchithile makumshayela ngimshayela umshaye kuqala befikathini no chocolate phuma amagazi kuma lwena kuhambe simayisisa usika no shop amayikhaya kuzwelisa ke ngimtshelile ngaze ngamkhuza uyangqodisa lo uyawunakela umntwana athi le cabanga nomntwana uyakupha lendoda leyo izokupha umntana izomitha la umntana wakhe ngowethu okusala umntana wakhe ku-right nanoma ngiyeka mithi asikhulumi kanjalo angithi singakhulumini kanjalo ku-right siyayihlonipha i-sexuality yakhe but into engingayihloniphi ukuthi nje nina nifebe nkosi yami my brother do better next time please hayi ngilethela ungathi hayi ubufeba bukho right wena ngathi uyagula yini
uyagula umuntu wakho Akakwenze njani? Uyadelela ngithi makuyagula yazwe ngithi Cela ungani-40 please. akabona into wrong Cela ungani-40. Cela ungani-40. kuthi awuthatha my brother ngene naye Uyasophinda. Hambani nina makameli. Bangani. azophinda Zihamba. akanyeke awuyilapho uyaphilani Phuma. Cela uthethe naye phezulu. Usisiwe nguwe apha. Hamba. Usisiwe nguwe apha cela uthethe naye. nathi siletha ubebe benu phela Fuck off. ayisida Fuck off. Hamba. phuma Uzofuna Izendlini wena. Izendlini. hamba Phinde. Hamba. Izendlini siphinde. Izendlini siphinde. ngicela ningasafebi ngicela niyekeni ubufebe please Hambani. Hamba nina makamera akho ne. Wena nina makamera akho. asazobuya amakamera Fuck off wena. Fuck off. ngicela niyekeni ubufebe Fuck off la makamera wakho wena. uyeka ubufebe Uzodla umntwana. Fuck off la makamera wakho. Fuck off. Fuck off. I'm so sorry asambe kubuhlungu I know Best friend. I know Best friend. kubuhlungu I-best friend yami mina ngifuna hayi. Mina ngifuna ukubuyelana naye. Mina ngifuna back. Umntanami 3 years ngeke. Angeke yo. wait lalela sikhulu sorry hug lady blue hug sorry so sorry ngibhlungu ukuthi back siphume ejaretini abo before babahlala ngibhlungu kuri uwethala ntshotse sona ni but sometimes ngeke move on ubonile ukuthi umuntu wakho usithandela amadoda naye ngithi so sometimes I'm so sorry uthe bazo support umntana so mina ngizomake sure ukuthi umntana bayamsupport if angathumeli next umntana angasasend imali emi-internet angasenzini Angamhlawula umntana bamthathe ngenkani. Okay. Bamse KZN. umntana ukuphi kahle kahle Se KZN umntana bamse ngenkani nefamily yakhe. uyazi lapho bahlala khona thina sobalanga Angazi umthathile nogokwakhe. awazi ukuthi umntana ukuphi Angazi ukuthi kuphi umntana. awuthi ngibabona awazi ukuthi umntana ukuphi that's bullshit if bangavuli it's fine ngizoletha enye crew i-team yami gogo angizelanga ukuzokula ngicela nivele nithi ngaphandle please Yini inkinga yakho Ngicela sis? sikhulume AFC3 khiphani my sister Yini inkinga yakho Ngicela sis? sikhulume. Uthi ngicela ungani-40. My brother. 40. Okay, asenze swane ukuthi sibe nife ngoba sifuna ukuthi uye police station ngesenge kuboshwa. Ngoba thina sisebenza ngokuthi. Ngicela ukubuza ke. Ukuthi akazi ukuthi umntana ukubhekeze enteni. Sicela umntana. Ule emakhaya mina. Yeah, sizogibelisa. Mina kancane sema kancane. Sizogibelisa. Siye Hawu mnambi ngeke. sikho. Ngiwe Okay. Kuthi ngikufonela amabhodisa akho namo. Ngikuphethe somfana Ngiyezwa. emapili kayethu mamela ne wabona no refonela amabonisa so if usandress mongwana aleng o tloetsa gore ke nke di actions tsa too much in film Usemnembi thambani. uyazi mnambisa Ngiyazi. uzohamba nokuthatha Hayi. Uyazi. Uyazi. uzohamba nawe mnambisa wenzani Akayendawo lokho. Uyazi. umntanami Uyazi. uthi yazi ngicela nani sihamba nalo Ngalokhu ukhalisa. uthi Ngalokhu ubosaka ukhalisa. butona samalele Akayendawo. akusela ndaba ngicela sembala unabheso ndaba siphuma nalo Akayendawo. Lokho akayendawo yababuza ngabawuphi na. umntwana Yawazi important ukuphi na. ngicela sami nami ngizokubamba ke Uzohamba njani ungagqokanga? yabona akunandaba uzagqoka eTaxini samthengela isipho ngicela sihambe sifuna umntana ngoba umhlaba wonke ubhekile and amaphoyisa wethu mawafika la zongishaya inkinga ayileyo ngoba Akayindawo sibamba kuhle. Akayindawo sisi yeke indoda yami. Yeke indoda yami. Ntombazana yeke indoda yami. uthi awuthathe lo muntu Ntombazana yeke indoda yami. Uthi ngicele kumntu wami. asambe Akayindawo. Akayindawo. uthi muntu Akayindawo. uthi muntu Akayindawo. Fuck off yourself. Akayindawo. Fuck off. Akayindawo. Akayindawo. uthi mthatha Akayindawo.
Sanibona Suka. Ngizana makhamera la. Ngizana makhamera la wena. Awuna sithola ngakho wena. Uthatha permission Ngizana yami. makhamera. Uthatha ukuthi ngibe housewife. Awana show. akazophuma apha akazophuma kule kusona 40 Kuthi uyindoda kimi ngisho kanjani? Awana show together no-woman. Kuthi muntu. indoda Awana show ukuthi mina ngimfazi ke. Abangibisi lady Puma. Hey, awungena man. Abangibisi lady Plim. sayibona today Yeah, ngabe bangibisa lady Plim. Sayibona. But bangibisa ngo lady Blue for a reason. sayibona Cabangela utshwala. Mntwana wami. Cabangela utshwala mntanami. Mntwana wami. Awunamntwana. Awunamntwana. 1 year. Not 3 years. 1 year. 1 year. Ya, ya, mlimas. Suke gate. Suke gate. Chika. Uzomlimaza. Dadan uzomlimaza. Ngicela usuke ngoba ufuna uzomlimaza. Asambe futhi. Asiya, miyekele. If awufuna ukuthi umuntu okhalimane, asambe ke. Kuthi let's go. yamlimaza umuntu Gucci, let's go. Wena stetele, please. Stetele. Gucci, let's go. Gucci, let's go. Gucci, let's go. Let's go. Anye. Ya uyabona thina uzongibulala phambi kwamakhemera ke. Phum. ungaphumi Ntokozo ungaphumi Ntokozo ungaphumi Ntokozo ungaphumi Iphele yothele. Anyeka hlala ngaphumi. For what? For reason. Uyamlimaza. I told you Uyakwazi. Utholile ngathi I'm see lady blue. Uyamazi mntana ukuphi. Aki lady blue kalibisa. Uyamazi mntana ukuphi. Uyamazi mntana Asambe ukuphi mntana emlandweni. kanjalo. Umtshela kanjalo. Umtshela kanjalo. Umtshela mama. Untshele. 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 Umtshela kanjalo. Untshele. Untshele. Nje wayakhohlisa Indoda ngaphakathi isafuna. Indoda isafuna. Uthanda wena. Indoda isafuna. 1 year. Mina Indoda ngina 3 isafuna. years. Yeke. Ungamlandeli. Yes nantoni ngoku. Mlandelani. Sihamba namaphoyisa. Amaphoyisa enze. Sibonisa umntaneni nami. Hayi angilapha. Ngicela ungasiphoqa. Hey, hey baba. Guys, ile ke kwaleng show ya. Ne ke batla mbontsha my brother ga ke re motho tla tsotsa. Ntokozo akayindawo Ya. Ke khathetsa ne. Wena. Stand Thatha Kuthi amagama. ngaba motshwarisa kuza amaphoyisa. Uyezwa akayindawo Ntokozo Guys, mtshwari emetseng no ho tla maponesa re tsamaya abuta lo fa ngwana wa hae ko mnambitha mo fe ngwana abutu tshitile ka mo o abuse ausi ha ba to fa ausi ngwana wa ausi dula ha bona ho etsa la bona maponesa a so ke tlo ikhatha video ena guys ane maponesa re thole mona because of akire la mo bona motshwae wa lwana so ke batla mo bontsha re uzo ya ndawo I want to show you something when you see it when you let it too much or maybe bona ke le pikinini ya tubo ya poa ke tsebe but I want to show you something ke la rata guys I can't do kwala show yaka but I want to solve this guy o telletse uso too much izophela lento lengabafasi fuck up yeah ngicela umyekele ungangiphoqa ungangiphoqa wena futhi ngathi uyangithinta ngathi wena uyangithinta Ufota wena bhuti Hey la. Ufota Susingodo zakho. iphi phone Hey. ya Hey. Yini wena? Yekela umuntu wami yekela umuntu wami Yekela umuntu wami Fuck off wena fuck off Umbamba fuck off Yekela umuntu wami wena Yekela umuntu wami Yekela umuntu wami wena Yekela umuntu wami Yekela umuntu wami Yekela umuntu wami Fuck off Fuck off Fuck off wena Ngizela amakamera Don't join ama Wena Awusuke wena la usibona Wena wo. Uyahamba amaphoyisa Wena nawe. uzophisa ngento engekho Wena. ngabe uyasuka phambi kwami ngoba uzozibophisa ngento engekho Uyangilimaza la. bazokubopha ngento engekho Uyangilimaza. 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 ngifuna umntana ngathi abekho kude kangako police are coming Angwasa. amaphoyisa afika uyawasabi vele ngoba usile musi uyajwayela 10 years enkandla awungeke ne I don't want to get bored ungangiphoqa suka phambi kwami ungangiphoqa ngiyenza injustice mina Yini wena? Awusuwena. Yes, khona sishipo. guys ke tla le bona ne maponisa ba re fela saletse ke 5 minutes gore ba fihle ke kopang fela o leboang guys go itse ke gone ho etsa mosebetsi o so batho hlokomezile too much ngwana yo nkilwe ka mo boyfriend ya mo cheatela ka mo motho a ekiwa ka mo le ena wa boyfriend o re o iphile maka so ke batla buta tsongwa ke maponisa re bona I know man can I've been fighting if tshwantse ke shwa guys ke shwelle lona o le gore le be sharp I will make sure I don't want to lie I will make sure guys let's go le bala mo follow
Lona na le mathata so ska le bana go le di blue day. Ke a le rata ka Uya, Ujaga. My brother mapoisa ya fika. Uzobaphelintenge. Mawafike. Uzobashelwa. Oh, mawafike ndwalindele. Mawafike.